Smarački komentar ubačen je kako bi se sačuvala monetizacija. Ukoliko ne želite slušati, prebacite na klipovani dio videa. Uživajte. Baka Prase je konačno prešao na Kik i već je postigao ogromnu gledanost tamo. Međutim, i bez obzira na to i dalje postoji žal za YouTubeom. Trenutno je u mogućnosti da pošalje zahtjev za skidanje unbana, što mu opet ne vraća kanale. Ali u svemu tome pojavila se potencijalno sretna vijest. Naime, Baka je stupio u kontakt sa čovjekom koji mu garantuje vraćanje kanala. Nije ga imenovao, ali je tu vijest spomenuo u svom posljednjem streamu. Pa idemo poslušati. Inače, brate, ovaj lik za kanal, Buraz, bori se i dalje, full, sve kaže, brate, ja tebi kaže, vraća kanal, sigurno. Ti vidi, brate, šta ćeš, spremaj lovo. Ne dobro da ustane, kažu početak, brate, ja tebi sigurno vraćam. Kao, ne dovodi se u pitanje kao, da li ću ja te, kaže, ne, sigurno ti vraćam, kaže. I onda mi se neki drugi javio i kaže, ja mogu ti vratiti kanal, ovo, ono, i ja rekao, pa da, ovaj lik radi, aha, ne, on je dobro, vratit ću ti rešiti. Da. I kaže, ne, sigurno. Brate, ja gledam, bože, pa onda ne ureknem. Ne da kucaš o nacionalno blago. Ali, brate, to ako se desi, GG, brate. Kada se pomirio sa tim da više nikada neće vidjeti svoje kanale, dolazimo do ove vijesti. Baka nije u potpunosti siguran, ali očigledno iznenađen i presretan. Ukoliko dođe do ovoga, zasigurno nas očekuje nevjerovatan hype. Do tada imamo samo obećanja, a ukoliko dođe do promjena, bit ćete obaviješteni. Vama hvala što ste pogledali još jednu reportažu, a do sljedeće imate pozdrav od Nedatora. Ćao!